Tere lihasõbrad! Ostsin täna peekonit. Tahaks teha kuumsuitsu peekonit. Ja siis tuli mõte, õigemini mis mõte tuli. Ühes kohast ostsin, seal olid sellised natukene õhukesed. Ja teises kohast ma sain jälle sellised paksemad peekonid. Ja otsustasin, et nendest õhukestest teen hoopis külmsuitsu peekonit. Ot sellised ilusad. Ilusad tükid. Ja võtsin naha maha. Et nii see nahk läheb kõvaks. Me kõigepealt soolame, siis ta sooldub. Peale seda on külmsuitsutamine ja siis on vinnutamine. Nii et ta kogu aeg kuivab ja see kamar läheks liiga kõvaks. Ma olen teinud ka kamaraga. Aga pärast lihtsalt lõikad teda sealt küljest ära, et ei jaksa läbi närida. Ja siis kasutame jälle ainult nitritsoola, sest tegemist on toore tootega, et igasugust botulismi ja kõike muud siin hävitada. Pärast suits muidugi ka tapab. Ja abiks on siis veel roosuhkur ja mustpipar. Kogused ma panen video alla kirja. Ma ei hakka praegu peast huupi ütlema, võin valesti mäletada. Soola oli igal juhul 25 grammi kilole. Segan nad siin kokku. Võib teha ka starterkultuuriga. Ma otsustasin see kord mitte teha. Ja siis lihtsalt määrin lihad kokku selle seguga. Jah, ma olen ka seda varem teinud. Suht lollikindel asi. Eksida võib ainult soolaga. Lihtsalt on juhtunud ka, et on tulnud liiga soolane. Aga kuna ma ei ole mingi professionaal ja ma ei tee neid iga päev, viimati tegin võibolla paar aastat tagasi, siis ma ei mäleta, palju ma sinna soola panin. Praegu ma natukene uurisin internetist. 25 grammi. No okei, 25 siis 25. Võibolla on see ka õige. Ühes retseptis nägin oli 30. Siin ei tule ka sellist kaalukadu. Kaalukadu tuleb kuivamisega, jah. Ma pidasin silmas kuum töötlemisel kaalukadu. Nii. Ja nüüd võtan taas siit sahtlist kilekoti ja panen nad siia kotti. Ja läheb külm kappi 5 päevaks. Eks ma, minu puhul sõltub ta muidugi minu töögraafikust. Et
kui mu vaba päev ei tule 5 päeva pärast, näiteks 6 päeva pärast või 7, no siis ta on nii kauem seal. Aga mul on nimelt vahetustega töö. Ja täpselt samuti tuleb patsutada, masseerida, ringi keerata iga päev, kui soolamise puhul on selline asi. Siis sooldub hästi läbi. Ja siia ei tohiks mingisugust vett nagu eriti tekkida. Noh, midagi siit tuleb, aga noh, kui te teete ja mõne aja pärast ujub siin vees, siis on kaks asja. Kas liha oli liiga värske? Liha peab küpsema ka mõned päevad seisma, rippuma. Või ostsite poest hea hinnaga mingit väljamaist üles sulatatud liha. Siis ka ajab vett välja. Aga nüüd ma viin selle külma. Ja jätkame siis, kui on, ma loodan, 5 päeva möödas. Siis, no siis näete, mis ma teen. Aeg on läinud lennates. Plaanisin soolata 5 päeva, 6, nüüd on siis 7 päeva juba möödas. Nagu näete, ei ole siin mingit vedelikku, ehk siis liha oli paras, järel valminud, ei olnud liiga värske, ei olnud külmutatud. Ja võtame ta siit kotis siis nüüd välja. Ma käisin tõesti, iga päev keerasin, patsutasin, masseerisin, no paar päeva unustasin. Ja nüüd pesen need tükid ära. Pesen need tükid ära. Ja siis jätkame. Tükid pestud. Kui vaatame ära. Paberiga. Puhta käteretiga. Ei mulje, et paber ei lihakülge, aga siin on pekk või kamara alune. Kuivatan ära ja siis, noh, ütleme nii, et see on selline suurem kuivatamine. Ja siis ma panen nad rippuma tuatemperatuurile homseni, et kuivavad veel. Soojenevad ka. Ja praegu ma teen ühe poliitilise avalduse. Nimelt ma kandideerin kohalikel valimistel. Valimised on nädala pärast. Aga selle liha valmistamine võtab aega natukene kauem. Et homme suitsutan ja siis on veel mingi 8 päeva või midagi peale suitsutamist riputan jahedasse vinduma. Seega enne veel, kui see video läbi saab, saate juba teada, kuidas mul valimistel läks. Vot selline poliitiline avaldus. Võib muidugi veel raputada siia peale maitseaineid, pipart, aga noh, ma näen, siin on seda pipart ja ta on selles olnud nädal aega, et ma ei raputa.
ja täpselt niimoodi ma nad üles riputangi. Algul tootemperatuurile. Homseni. Vaevalt, et mul siia kööki lubatakse neid riputada. Ma lähen otsin mingi teise koha. Ja homme jätkame. Peekonid olid ööotsa saunalava ruumis, saunaleeli ruumis. On ilusasti tahenenud. Ja mis siis ikka? Riputame maailma odavamasse suitsuahju. Suitsuma. Eelmine kord oli see sama saepuru segu, mis mul siin on, kui ma tegin juustu. Ja arvasin, et hõõgub 12 tundi. Tegelikus oli 17 tundi. Saab näha, palju täna on. Puru on sama, millest ta veel võib sõltuda. Õhu juurdepääsust. On siis paar varianti, kuidas teha. Kas suitsutada ühe korra, nagu generaatori täis otsast lõpuni ja aitab. Või siis laseme otsast lõpuni, siis seisab siin samas ahjus, papist ahjus imendub maitseid sisse ja siis veel üks generaatori täis. Aga seda ma otsustan, kui see generaator on otsas, tühjaks põlenud. Vaatame, mis nägu need lihad on. Kui nad on sellised, et ei paistagi välja, et on suitsu saanud, siis panen ilmselt veel. Täna on suhteliselt soe ilm, lubas mingi 15 graadi. Meil ei ole juust ega kala, kus nagu see temperatuur võiks olla nii 24 graadi. Et liha puhul võib ta tõusta ka 32. Et ma olen aru saanud, et siis ka see liha tuleb paremini läbi hammustatav. Selline pehmem võib olla. Ja seepärast ma algul mõtlesin, et ma panen ta suisa kahest otsast ossama. Siis ta põleb küll kiiremini ära, aga annab rohkem sooja. Aga samas teine asi. Ta annab siis jälle liiga palju suitsu. Sest see kapp on ikkagi väike ja liiga palju suitsu ka ei ole hea. Seepärast ma panen ta põlema ühest otsast ja loodan, et ta kütab ka piisavalt. Hetkel termomeeter näitab siin 12 graadi, aga on hommik. Kell näitab 10. Kui ta põleb 12 tundi, siis on õhtu 10. Suur pime väljas. Ja kui ta põleb 16, siis ta põleb üldse poole ööni.
et ma arvan, et ma vaatan seda asja siin alles hommikul. Homme ma lähen tööle. Et siis, kui ma otsustan teist korda suitsutada, käin tööl ära, tulen tagasi, panen teise generaatori täie. Aga mul on tunne, et me saame ühe täiega hakkama. Nüüd peab jälgima, et ta ikka tossama jääb, sest kipub kustuma, aga praegu lubab, et läheb. Ja keeran generaatori oma asendisse ja nüüd unustame ära selle asja homseni. Õhtu kell 5. Tahtsin näidata termomeetrit. 28 graadi on ajus. Just see, mis vaja. 30 oli vahepeal. Piiksus juba see termomeeter. Aga ma ei hakka lahti tegema. Läheb soe välja. Lasta olla seal. Võiks isegi mõni graad üle 30 olla, aga kahtlane. Õhtul läheb jahedaks. On kena hommik. Tegin kohvi ja panin kohe padavai vaatama, mis toimub. Maailma odavamas suitsuahjus ja näete, milline ilus külmsuitsu peek on. Lihtsalt võrratu, näete, ta on isegi tahenenud ja milline ilus värv. Aroomi kindlasti tunnete läbi ekraani. Kui kaua ta suitses, ma ei tea. Sest ausalt, nagu ma eile selle kappi kinni panin kaamera ees, mitte kordagi ma seda lahti ei teinud. Käisin, vaatasin vahepeal temperatuuri, et mul oli jäänud see 30 peale alarm. Ja käisin vahepeal linna peal, tulin tagasi, kuulen, piiksub. Ja läksin vaatama, siis ta oli seal 29.30, 29.30, niimoodi. See oli päeval, kui päike paistis ja õhtu jahenedes, siis oli juba jälle 24 ja niimoodi üldiselt normaalne, väga hästi. Ja kuigi võibolla tahaks, aga me siiski seda kohe ei söö, sest nüüd on vaja seda peekonit vinnutada. Mingi 8 päeva. Ja eks ma riputan ta sinna majandusoonesse. Õues on praegu head temperatuurid. Ja et natukene kiideda kaitsta igasuguste. No ma ei tea, kas erilane siia peale tuleb, aga erilased praegu täitsa lendavad ja liha neile meeldib. Ja noh, mingi tolmu eest ka siiski. Et keerame ta marlisse. Lihtsalt suvaliselt peaasjad on kaetud.
panen selle sama konksu siit niimoodi läbi ja lae alla 8 päevaks. Oi, saab hea olema. Lihad vindusid nüüd seal majandushoones lae all oma 10 päeva. Ja vaatame, mis siis siin meil on. Lõhn on endiselt hea. See ei ole kusagile ära tuuldunud. Ega seal nii väga tuult ei olnud ka. Kohe saab maitsta. Nii, väga kena. Millise me siis lahti lõikame? Ilmselt ei ole vahet. Võtame selle. Välimus on selline, nagu peabki olema vinnutatud lihal, külm suitsutatud ja kergelt vinnutatud. Väga ilus. Väga ilus. No, kas pole suurepärane? Kohe hindamiskomisjon hindab. Kõik on täpselt paras. Kuivamisaste, soolasus. Mäletate, 25 grammi. Soolasus paras ja kui ma kohe seda suhupistes suitsumaitset ei tundnud, siis mäludes tuli ta esile. Super! Väga hea! Ma nüüd lõikan ta väiksemateks tükkideks, panen vaakumpakki, et ta edasi ei kuivaks, sest tal on praegu just täpselt see paras aste. Ja siis võite, kui teete, võite ka nautida õlle veini kõrvale niisama või siis lisada mingitele roogadele, kuhu selline külmsuitsubeekon sobib, kas või hommikul praemunale. Ma olen nii rahul. Ja nüüd siis, mis puudutab minu siin varem esitatud poliitilist avaldust, osalesin valimistele. Ja mul läks väga hästi. Ma sain 567 häält. Ma olen nii tänulik naabritele ja kogukonna rahvale, sest siin ma elan ja kogu see minu kampaania puudutas seda siinset elu ja tulevikku, aga
paraku nende totaka valimisseaduse järgi seal on ka nimekirjad, et ma nagu esialgu sinna Tallinna volikogusse ei saanud. Aga noh, eks käivad koalitsiooni läbirääkimised ja mingid liikumised on võimalikud, nii et kõik on võimalik. Aga kui ma ei saa, siis on mul ju rohkem aega tegeleda omale teise meelepärase tegevusega, milleks on siis toidu valmistamine ja nende videote tegemine ja kutsun teid endiselt mind jälgima. Pange seal subscribe ja like, kirjutage kommentaare ja jälgija tasub olla, sest alles hiljuti loosisin välja kena käntsu karbonaadi. Täna ma ei hakka loosima, ehk ütlen omalgi vähe, et sellest kogusest mulle piisab, aga niimoodi loosimiseks on teda natukene vähe. Aga järgmine kord, kui ma midagi ahjus rohkem teen, siis kindlasti jälle loosime, sest paistis, et inimestele väga meeldis see loosimine. Seega soovitan teha külmsuitsu pekonit, nagu nägite, ma tegin maailma odavamas suitsuahjus. Väga lihtne, riputad kuivama, ei ole mitte mingeid erilisi seadmeid vaja. Aga seniks kena sügist ja näeme varsti!